Shalom orasma di hita salhubna maltok hata di ulau na tardiri adong tolu sukun na parjolo amai na didokna molo di kuari terdiri na paduasa dia mahata si dohonon ni hula-hula dina pasahat ulus paropa tuna terdiri na patulusa akka dia ma upasa si dohonon taringot tu ulam na masuk mahita amang inang tu sukun na parjolo ima ari na didokna terdiri ima mangalak goar sian bagas joro ni tuhata adong na di bang se madok pasurat to diri sada pese manang bayi tu bagas joro ni tuhatai asa mahunga tutu asa tak gabi pengikut ni tuhata ibana di perhuriau tong marlapatan mai tutu gabi parsidoho ma pese ima hita na tinobus ni tuhata taha porsiai do na ima arong do inganan di barari tuhata di hita na makaporsiai ibana ima inganan surgo asonangani gabi pangikut jala baik si hutot Tuhan Yesus Kristus matong pese somal na tutu dibuang ma pese on marumur mon tar 3 bulan sahat tu 2 tahun bahasa tutu olong sampai 2 tahun asa dibuat terdiri dan lagi olong masih pada akka maniti ari na ruminggan molusian pihak na dua mangihuk muse mangihuton jadwal ni perhurian na pinatupan ni huriai olo do dipatupa sa 1 tahun olo sa 1 setengah tahun jadi kudidi do tutu ari asa dibuat pesi laho perdidia na watau kamion amang inang ima terdiri menek do ala adong do piga huria muse na patupahon terdiri magudang alai di konten namion di video namion na watau kamion ima terdiri menek manang terdiri pese bayi na marumur sebulan lebih sahat 2 tahun ido somalna dibuang ma pese terdiri tu bagas joron itu kata masuk mahita muse amang inang tu sukun na paduahon madok hata sian hula-hula pasahaton ulos paropa tu na terdiri tersongono ma amang inang pertortingna molo buha baju do na terdiri tarbal gado binahin pestana jala pinio do sudah tutur ima dalihan na tolu alani masuk ulang di halaman ma guarnion alai warna do tutu warna di halaman nang pe di bagas di patupa ulau ni dung sudah hudul na pinio di pukama ulau ni dung hudul sudah ringgan sudah akan na pinioi di parade ma si panganon iya na niadopan ni si panganon ni ima turu di pihak komai tujolo ni hula ni suhut ima si matuana manang tungganena alay adorang sori pihak kon na niadopan ni si panganon ni tujolo ni hula jolo di upahon hula do dekken na binuan ni nasida tupah pupuna inatta sori pada do na mangupaw ni di pihak kon nasida ma pinggan na bulon na marsio dekkei tujolo ni helana dohot buruna
na ngabing poso-poso nai jala diupahom ma uhut di tiok ma pinggani rap udur hata ni hula-hula kinapasahat ulos paropa tu na tartiji songono ma atana ale inang hasian do tamu amang hela pasatok kunga noaing ulos paropa ni pahuppu namion idada pola ulos na argau tutu di goari alai sibol ni holong ni rohanami doon tu pahuppu nami doho diamu uhut pergelengon nami ima dalan nami lah mangaleo pas-pasu dupe di pahuppu namion dohot poda di hamu ianak kon nami songon nani idamuna ulos sitol tuhodo na huwain hami di pahuppu namion jala hata sirohon naim pe tutu namar domu turaksani ulos oddo ima sitol tuho bilangat tolu do tutu na pinabua ni uloson jala taboto do bilangan sakti do bilangan tului jala sipol ni akan narikot alai sada do narikot sian narikoti pinabua ni ulos on manurut turaksana ima sibol ni dalihan na tului jadi omma tujuan ni parpa ulos situlut tuho on dihamu amang elah dohot diho guru asian tang asa unang lupa dohamu di aka adat namar domu tudalihan na tului ai odo dasar ni perdomuan permuluan di masyarakat ta jala tupa punami ope ikut tok tong do puda honom muna jala meme honom muna filsafat ni dalian na tului ima manat mardongat tubuh elek marbolu sobba marhula-hula alai dibalik ni ala nang marugama ruhita jadi bilang tulu ipe tong do sibol ni hadi bataon di ugamota jadi las unero tabahonoton las dorongan tu paru ugamota donan bilangan tulu ima di ulos tulu turoon ope diho inang do dihamu amang hela say tangyang mabain hamu landasan ni ulam muna nang di napature-ture pahuppu namion hamu jadi napahuppu namion jala hamu mai jala hipas mahamu didongani tuhatta di napature-ture pahuppu namion jala tu iba na pe tong dono nami ma ima tubuh mata bisu didolok ni si poholon say gabi anak na bisuk maibana anak si padu joloon naung 10 sada Jumadi 12 say sibuan sangat maibana jala sibuan tua heme ni si tabatua perlingkungan ni si boro amat tadi batado si lehot tua sudema amuna di paror masuk mahita amang inang tusuk-kusukun na patuluhon akadia ma si dohono upasa dina mga dopi ulaon na tertidi kita na parjolo may ima dakka ni bulu godang pinangay taiton sa si burma godang maibana mabongguar nain tokka panay na ito abang maabaroba di atas ni si butuan saya na burcuma iba na marroha jala jolma si tiruan dolok ni caci mauli atuguan si mar hora-hora guarna ulima guarnai dongan nagabi jala mamora tubuh mata bisu ditoro ni pinasa saya martino dohon dope danak na terdidion
tiap ka anak na bisuk dot akaboru na ulibasa. Orbo ni sibuluan macapal di balian. Saya dapat madihamu akan niluluan. Jala saya tiur nang pasarian. Asa sa ni solu sahat ma di rodang ni bulan. Saya leleng ma ibana mangulu mangusung warnai diiring-iring Tuhan. Asa saat ni solu ma saat ma tu wotian. Sahat mamu leleng mangulu jala sahat tu panggabian. Tarsongani majolo amang inang video nami di bagasan obason. Maulati ma di sita salhuna asa tiroi hamu hami di haurangan jal di urang lobi na huatap kami di bagasan tikon oras ma di yamuna salhuna tabi masyan hami na makatahon.